Ouais, je regarde, c'est joli chez Star, ils ont fait du noir, ils ont fait du rouge, du vert sur le carton pour dire que c'était Noël. Ils sont cool, hein. Ouais. Alors du coup, unboxing canne qui va en fait intégrer la Bastille parce que j'aime bien avoir une petite proportion de canne travel. Pour les vacances tout simplement, ou pour les petits voyages, aller les petits week-ends, t'as mettre des petites cannes, ça prend pas de place, ça mange pas de pain. Donc ça c'est plutôt cool. Donc c'est une canne qui est très très populaire sur AliExpress. On avait, souvenez-vous, unboxé la Sharpen de chez Purlure, qui est l'autre belle référence. Et je dirais que la seconde très belle référence sur AliExpress qui est très populaire, qui fonctionne très très bien, c'est celle-ci, la E-Star Assassin 2 en travel. Comme d'habitude chez E-Star, l'emballage il rigole pas quoi. Putain, punaise. Donc ça c'est de la canne travel, ça c'est de la protection. Voilà. Je crois sur un petit truc de. Ils ont. Non mais sans déconner, c'est un truc de ouf. Regarde comme c'est emballé. C'est un coquillage qui a mangé une canne. Dans le fourreau de la canne de voyage, ils t'ont mis un autre fourreau. Imagine quoi. Là, il n'y a vraiment pas de souci. Donc voilà. Le joli fourreau avec les 1, 2, 3, 4 sections. 2 mètres pour le flotte tube. H, donc 10, 40 grammes. Voilà. E-Star. Ouais, franchement, ils font du beau boulot ce soir quand même. C'est super joli. C'est très très joli. Et dedans, vous avez donc tous les sions. Donc on est sur une canne 2 mètres. Donc parfait pour le. En tout cas pour le flotte tube. Qui va venir voilà, en transition, en casting. J'ai déjà une 10-40 mais en 2028. Aussi casting et plus du bord. Ça laissera travail. Et c'est en fait aussi pour Pierrot pour qu'il s'habitue un peu au casting. Regarde, on fait un nettoyage. Alors bon, je suis pas extrêmement fan du design, notamment l'aspect militaire de l'EVA là, sur les poignets. Ça, j'avoue que bon, voilà, c'est pas la plus belle des cannes. Souvenez-vous, j'avais la Assassin 1 qui était en 2 brins en spinning. Pierre voulait passer en casting et voilà, en rationalisant si tu veux. Ben, c'est il l'avait en medium H, la Assassin 1 je crois, medium. Ben, c'est celle-ci qui a tilté. Je veux juste vous montrer ça, punaise. Putain, rigolo. Ah, enfin, on s'en reprend. Donc du coup, c'est un peu la galère à dépioter le fil. Donc voilà. Assassin, E-Star. Le siège. La petite lunette, bon ça c'est typiquement très chinois. Hein. Mais en tout cas c'est très très propre. Petit caoutchouc pour protéger. Des petits un peu, voilà, petit chinois. Le logo Assassin. Le vernis est vraiment nickel. Deuxième section. Donc c'est des joncs pleins bouchés à la fin pour éviter que ça casse. Hein. Ça ne s'écrase, on ne sait jamais. Première mission. Deuxième section, toujours pareil. Voilà, ici c'est vide, tu vois. Ça change. Forcément si vide, je suis con. Eh oui, faut que ça s'emboîte. Voilà, les ligatures sont extrêmement propres. Le vernis est homogène. Petit rappel de couleur comme toujours hein, chez les Chinois. C'est du classique. Voilà. Et le sion final. Donc on a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sions. Donc un au Fuji. Et on va voir maintenant l'emmanchement.
il y a bien l'espace qui est laissé pour la flexion. Ça s'emmanche plutôt pas mal, on voit qu'il y a eu de l'ajustement, qu'il y a eu du travail, tu vois ici il y a eu un petit peu de ponçage avant. Donc pas mal. Et là la section, on est pas mal. En termes d'action, on est plutôt sur une action medium fast comme j'aime bien, j'aime pas trop fast moi. On est quand même assez court, donc c'est pas non plus une trick. Dans les poids, on doit être... Je vais vérifier tout ça, je vous mets ça en commentaire. Au niveau poids, on est quand même quelque chose, voilà, 10-40, hein, c'est pas non plus... Et je vais l'associer pour la couleur aussi et pour le grammage. Ça va être tout poil au Noémie. Allez, à l'envers, hein, ça vaut pas le vert. Ouais, voilà. En Noémie Snow 7 Pro qu'on a fait, dont on a déjà fait l'unboxing. Voilà, là-dessus avec une jolie tresse rouge, la 6RX8. Ça fait un modèle qui est assez équilibré, qui tient bien en main. Le manche est assez court. Donc pour le flow tube, franchement on a 30 cm de manche, c'est nickel. C'est relativement léger, je pense que ça va être confortable de tirer ça pendant la journée. Pas de sujet. Donc voilà, ce petit unboxing du nouvel ensemble. Mais c'est vraiment des très belles finitions. Je comprends pourquoi hein, les gens aiment. Alors, elles sont réputées un peu sous-dimensionnées, c'est-à-dire que 10-40, c'est voilà, c'est vraiment peut-être tu peux tirer encore 10 grammes quoi. Mais ouais, les finitions sont très belles et puis le sac travers. Regardez-moi ce sac. Regardez-moi ça, la rigidité du truc quoi. Moi j'arrive pas à le plier hein, comme ça. Donc vraiment tu prends ça, il y a une petite poignée. C'est vraiment très cool. Très cool. Voilà, allez, à plus, ciao.